kami malilid lang. Kasi red carpet natin. Nakakawala ng pagod eh. Kulit natin. Ashtin! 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 Ito yung akala ko talaga si Pablo. Ikaw nga ng Pablo. Patunga ko nila ng Pablo. Ashtin! So pretty! Ashtin! G80. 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 Parang huli ang pipa. Tatlo na sila? Daling, daling. Saan? Ashtin, Ata tayo. dito din. Daling, daling. Ashtin! Hi, Ashton. Lima po. Ashtin! Ashtin! Isa lang. Ashton, so pretty. Ashtin si Miss Pau. Hi, Ashton. No, not SB19. Thank you. Ashtin!